Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Мшаԥымзазтәи аҽазыҟаҵарақәа рылҵшәақәа еихыршьаалеит атәылахьчара аминистрраҿы, ишьақәдырӷәӷәеит анаҩстәи адҵақәа. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа ибиуџьеттәым рфонд ахыбра ҿыц ахь ииагоуп. Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәгылара иацу ауадаҩрақәа, аинвестициатә усура азинтә хәҭа уҳәа жәпакы ажәахәқәа ҟаҵан аекономикеи азинҭҵаареи ринститут асеминар аҿы. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Москва иусутә визит хыркәшоуп Урыстәыла аҟны. Урыстәыла аҳҭнықалақь аҿы Аслан Бжьаниа диԥылеит Урыстәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Антон Ваина. Иара убас иусутә визит иалагӡаны Аслан Бжьаниеи Урыстәыла ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Козаки аиҿцәажәарақәа мҩаԥыргеит. Дара азааҭгылеит Аԥсни Урыстәылеи русеицура иадҳәалоу азҵаарақәа жәпакы. Атәыла ахада иара убасгьы егьырҭ аиԥыларақәеи аиҿцәажәарақәеи мҩаԥигеит хаҭала Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиеви Аслан Бжьаниеи еиԥылеит. Аԥсны Ахада мшаԥымза 26 инаркны 39-нӡа Москва аусутә еиԥыларақәа мҩаԥигеит. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада ипресс-маҵзура. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсуа радио аусзуҩцәа гәыԥҩык «Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ» ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵаразы. Шықәсы рацәалатәи алыҵшәа бзиалатәи русуреи Аԥсуа радио аҿиара аус аҿы рлагалеи рзы «Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ» ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп Руфина Анқәаб-ԥҳа, Мурман Аҳәба, Елена Бычкова, Реваз Ламиа. Ажурналистика аусхки амилаҭтә радио аҿиареи рус аҿы рлагалазы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала «Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист» ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп Кама Адлеиԥҳа, Оксана Ҭраԥшьԥҳа, Мадина Ҳагԥҳа. Аԥсны атәылахьчара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Беслан Ҵәыџьба ихантәаҩрала аруаа реизара мҩаԥысит. Уи аҟны еихыршьаалеит ҳазҭоу амзазы имҩаԥгаз аҽазыҟаҵарақәа рылҵшәақәа. Ажәахәқәа рыла иқәгылеит арбџьармчқәа рыштаб хада аусбарҭақәа реиҳабацәеи архәҭақәа рнапхгаҩцәеи, иара убасгьы Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арраҵареиурҭа акомандаҟаҵаҩи, ҿыц арра маҵзура ашҟа инарыԥхьо арҵаратә центр анапхгаҩи арратә комиссари. Дара иазгәарҭеит рҿаԥхьа иқәгылаз арратә дҵақәа зегьы ирзарбаз аамҭа иҭагӡаны рынагӡара шрылшаз. Атәылахьчара аминистрра арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы Васили Луниов аруаа рҿаԥхьа иааиуа амзазтәи адҵа ҿыцқәа ықәиргылеит. Аихшьаалатә еизара хыркәшо Беслан Ҵәыџьба аруаа ирабжьеигеит арратә леишәа ахылаԥшра дырӷәӷәарц. Иҳәеит, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан игаз аиааира 77 шықәса ахыҵра амш инамаданы арратә парад амҩаԥгаразы аҽазыҟаҵарақәа ишырҿу. Мшаԥымза 22 рзы Аԥсны аҳазалхратә еилаки Урыстәылатәи аҳазалхырҭатә усбарҭеи рхаҭарнакцәа аиԥылара мҩаԥыргеит. Уи имҩаԥысит Краснодартәи аҳазалхырҭа иаҵанакуа автомобил бжьысырҭа ҭыԥ «Адлер». Аилатәараҿы зыӡбара хымԥадатәиу азҵаарақәа ирылацәажәеит 2022 шықәсазтәи акурорттә аамҭа иадҳәалоу аусқәа, ақыҭанхамҩатә аалыҵ аганахьала аҳазалхратә шәыхәҭагалареи агәаҭареи рымҩаԥгара уҳәа егьырҭ азҵаарақәа ирзааҭгылеит. Аԥсуа ҳазалхыҩцәа ишьҭырхыз азҵаарақәа реиҳарак ӡбахоит ари аилацәажәара иабзоураны. Убас аԥхын иалагӡаны аԥсуа-аурыс ҳәааҿы аилахарақәа раԥырҟәҟәаразы аԥсшьаҩцәа ныҟәызго автобусқәа рзы иаартхоит даҽа маҵзуратә ԥенџьырк. Иара убас, хырхарҭа рацәалатәи автомобил бжьыҵырҭатә ҭыԥ «Адлер» иаашьҭхоит 20-ҩык инареиҳаны Урыстәылатәи афедералтә ҳазалхратә аусзуҩцәа. Лассы иԥхасҭахо атауарқәа аҳәаа рахыгара арццакразы еиҳа ԥыжәара зҭатәу иазхәыцны, аҳәаа аҩганк рҿы игылоу аҳазалхырҭатә усбарҭақәа заа еибыҳәаны атауар аҳәаа иахрыжьлоит. Аԥхын аихамҩа аусура акырӡа ишеиҳахо хшыҩзышьҭра аҭаны, иӡбан, ари ахырхарҭаҿы аихамҩала имҩанырго атауарқәа аҳазалхратә шәыхәҭагалареи аҳазалхратә гәаҭареи рымҩаԥгараҿы Урыстәылатәи аҳазалхырҭеи Аԥснытәи аҳазалхырҭеи русеицура арӷәӷәара. Аиԥылара хыркәшо уи аилахәылаҩцәа иазгәарҭеит Аԥсны Урыстәылатәи рҳазалхратә усбарҭақәа русеицура ишацҵатәу, ишырӷәӷәатәу. Ицәырҵуа азҵаарақәа иаарласны рыӡбаразы еиуеиԥшым аинформациа шеимадалатәу. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа ибиуџьеттәым рфонд ахыбра ҿыц ахь ииагоуп. Уи алыршоуп афонд ахатә харџьала. Ари аус мҩаԥгатә иалахәын Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәбеи агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәбеи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 2011 шықәсазы раԥхьаӡа акәны иаԥҵан Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа ибиуџьеттәым рфонд. Уи ахықәкы хадақәа ируакын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ааха зауз аветеранцәа ацхыраара рыҭара. Афонд Ажәанба имҩаду ахԥатәи аихагылаҿы иҟан. Уи маншәаламызт аиҳаракгьы зымаха-зышьаха уашәшәыроу аветеранцәа рзы. Убри аҟынтә иӡбан актәи аихагылахьы аиагара. Аусурақәа хацыркын иаҳхысыз ашықәс нанҳәамзазы. Аиҭашьақәыргыларақәа мҩаԥган афонд абиуџьет ала. Афонд ахантәаҩ ихаҭыԥуаҩ Емзар Ашәуа иҳәеит илырхыз аҭыԥ ҿыц аветеранцәа рзы ишыманшәало. Ари аԥхьа иргыланы аусура ҳаналага, ҳзышьҭаз, нас, инвалид ихалара ахԥатәи етаж даара иуадаҩын. Зшьапы хҵәо иоума, аколиаска иану иоума, иара даже ишьапқәа еибгогьы ахԥатәи етаж ахалара инвалидыз хәыҷык ицәыцәгьоуп аҟынтәи, абра актәи етаж аҭыԥқәа ҳашьҭан, абра иҳаԥшааит. Ҳара ҳхатә биуџьет ала аремонт ҟаҳҵеит. Фымз ҳаҿын, фымз рыла иҟаҵаны ҳалгеит. Иахьа аинвалид дааир, аусовиа зегьы имазартә еиԥш, аколиаска дантәалан дааиргьы, апандусқәа аҭан, егьины зегь шахәҭоу иҟаҵаны, дыҩналан, иусқәа макьана ирыӡбанаҵы, ӡык ижәуа, кофек ижәуа, иԥсы ишьо, убри рзы аусовиақәа ҟаҵоуп иахьа абра ҳфонд аҟны. Аартра рхы аладырхәит Аԥсны ауаажәларратә усзуҩцәа аӡәырҩы. Аусбарҭатә ҭыԥ ҿыц аартра аан аццаха ҟаԥшь ԥырҟеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәбеи афонд аиҳабы Дмитри Ҭарбеи. Анаҩс иаҭааз асасцәа аҩныҵҟа иҩналаны ирбеит. Афонд иамоуп аҟәшақәа ҩба, аусзуҩцәа 13-ҩык ыҟоуп, дара зегьы рхатә уадақәа рымоуп, еиқәыршәоуп иахәҭоу атехника ала. Аӡәгьы ицхыраара ҳа иаҳҭахӡамызт, ҳара ҳамч ақәхартә иаан аҟынтәи, зегьы иахьахәҭаз акабинет министроума, апремиер-министр иоума, нас ирдыруан ари ҳгәы ишҭаз, ҳшалагоз, зегьы ақәшаҳаҭын, иаҳагьы иргәаԥхеит, ирыдыркылеит, нас ирдыруеит актәи етаж ишрыхәҭоу, аинвалидцәа ишыманшәало актәи етаж аан анеира азыҳәан зегьы поддержка зегьы ҳарҭон. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иҳәеит, афонди дареи аусеицуразы аимадара шрыбжьоу, иара убасгьы аусзуҩцәа ирыдиныҳәалеит. Минздрав Республики Абхазия плотно взаимодействует с фондом ветеранов Отечественной войны народа Абхазии. Очень много проектов, которые непосредственно выполняет фонд, за что им огромное хочу спасибо сказать. Ветераны — это самые заслуженные люди нашей страны, и фонд всё делает для того, чтобы они не остались в стороне от своих проблем. Мы с руководством фонда непосредственно в контакте, Минздрав всегда рядом во всех вопросах. У нас есть совместные проекты, которые мы реализовываем. И сегодня вот мы сюда приглашены. Хочу поблагодарить всё руководство фонда с новым помещением, куда они переехали. Здесь, наверное, будет попроще нашим уважаемым ветеранам приходить и получать необходимую помощь. Здесь на первом этаже это и удобно, и необходимо даже, я бы так сказал. Даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ахыбра аиҭарҿыцразы 7 миллионки 200 нызқь мааҭи ақәхарџьуп. Иҳәатәуп иара убасгьы афонд аҟәшақәа Аԥсны араионқәа зегьы рҿы аус шыруа, дара аимадара шрыбжьо. Алхас Ԥсардиа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аекономикеи азинҭҵаареи ринститут имҩаԥнагеит аекономикеи азинтә проблемақәеи Аԥсны аҿиараҿы захьӡу аҭҵаарадырра-практикатә семинар. Уи иалахәын Жәлар Реизара адепутатцәа, Аԥсны Ахада Иусбарҭеи аекономикеи ақыҭанхамҩеи рминистрра ахаҭарнакцәа, Гал араион ахадара, Ҷлоу ақыҭа ахада, иара убас аекономикеи азинҭҵаареи ринститут аусзуҩцәа. Аекономикеи азинтә проблемақәеи Аԥсны аҿиараҿы захьӡу аҭҵаарадырра-практикатә семинар аартуа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа иазгәеиҭеит ҳтәылаҿы аекономика иадҳәалоу азҵаарақәа еснагь актуалра шрымоу. Убри аҟнытә ас еиԥш асеминарқәа рымҩаԥгара хра злоу акы ауп, иҳәеит Зураб Џьапуа. Ари аҭҵаарадырратә семинар аҵакы даараӡа иҷыдоуп, ҵакы дууп, избан акәзар, ҳара ҳҳәынҭқарраҿы аекономикеи азини рызҵаарақәа актуалтәны ишыҟац, иактуалтәны ишыҟац иаанхоит. Даараӡа азҵаарақәа, даараӡа апроблемақәа маҷымкәа ара аспециалистцәа апрофессионалцәа шәтәоуп, ижәдыруеит. Уи аҟынтәи урҭ азҵаарақәа аус рыдулара, еиуеиԥшым асеминарқәа рҿы, еиуеиԥшым аконференциақәа рҿы, еиуеиԥшым аиқәшәарақәа рҿы изҳәаз еиԥш, даараӡа акы дуны сахәаԥшуеит. Анаҩс ииасит ажәахәқәеи апрезентациақәеи рышҟа. Аԥсны амилаҭтә економика аҳәынҭқарратә усбарҭа асистематә еиқәыршәара захьӡу ажәахә ҟаиҵеит аекономикеи азинҭҵаареи ринститут аиҳабы Заур Шьалашьаа. Ишдыру еиԥш, ҳара иҳамоуп асоциал-економикатә ҿиаразы апрограммақәа, аҳәынҭқарратә хәаахәҭразы азакәан. Аха Заур Шьалашьаа иажәахә аҟны ажәалагала ҟаиҵоит азнеишьа ҿыцала аплани апрограммеи реиқәыршәаразы. Уажә сара сажәахә аҟны иқәсыргылаз еиҳарак ихаданы убри зызку убриоуп, абри Аԥсны аҭыԥқәа рҟны зегьы, насгьы анаплакқәа зегьы рҟны рхатәы планқәа ашьақәыргылара. Аха уи иаанагаӡом ажәытә абри адирективтә план шыҟаз еиԥш, еиԥшны акәымкәа. Ари аԥхьа иргылан, абри аҩыза апланқәа шьақәдыргылоит Франциа, Иапониа, Китаи, аԥхьа иргылан иуҳәаргьы ауеит, уа 7 шықәса зҵазкуа апланқәа рыдыркылоит. Ҳара иҟаҳҵаз убриоуп, абри 2022 шықәса рзыҳәан Ҷлоу ақыҭа аиҳабы даҳзааит, абас ҳицхраарц ҳәа, анаука ишахәҭоу ала, абас еиԥш аплан шьақәыргылара ҳәа убыс еиԥш иаҳҵан, иахьагьы иқәныҟәо ирымоуп. Ҳа иаҳҭаху убриоуп, убыс егьырҭ ақыҭақәа зегьы-зегьы рахьы аларҵәара, насгьы анаплакқәа рҟынгьы абас еиԥш еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҟын ирыдыркылаларц, убыс еиԥш изықәныҟәо апрограмма ахьӡҵа, ма аплан ахьӡҵа, ма апрогноз ахьӡуҵар ауеит, иарҳәоит, аинвестициатә проект ахьӡуҵар ауеит, уи зегьы-зегь план документқәоуп. Абри зегьы аҳәынҭқарра аҟынтәигьы, дара аҭыԥ аҟынтәигьы аиҳабырагьы еицәажәаны, абас еиԥш амҩа ҳанықәлалак, убысҟан еилаҳкаауеит ҳара иахьа иҳамоу абеиара, насгьы иҳахәҭоу наҟ-наҟ инаҳхырц азыҳәан абиуџьет аныршьақәдыргыло, убри иқәныҟәалар бзиоуп. Ҳаамҭазтәи Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәгылара иацу ауадаҩрақәа, аинвестициатә усура азинтә хәҭа уҳәа аҭҵаарадырра-практикатә семинар аҟны иҟаҵан имаҷымкәа ажәахәқәа. Аха урҭ иаарылукаартә иҟоуп аекономикеи азинҭҵаареи ринститут анаукатә усзуҩ Леуард Барцыц иҟаиҵаз апрезентациа. Уи 2019-2021 шықәсқәа рзы Аԥсны аладамрагыларатәи ахәҭа аекономика-географиатә ҭҵаарақәа ирызкуп. Ҳтәылаҟны адгьыл азҵаара азгәаҭоуп акрызҵазкуа, аха иӡбам усмҩаԥгатәны. Ҩышықәса раԥхьа аекономикеи азинҭҵаареи ринститут анапхгарала раԥхьаӡа акәны Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҭҵаара иалагеит. Ас еиԥш аусура хықәкыс иаман аԥсабара аҭагылазаашьа, уи малс иамоу уаанӡеи иахьеи еиҿырԥшны аилкаара, уа иқәынхо ауааԥсыра рынхара-нҵыраҿы рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Ажәакала, ҳаԥхьаҟа ҳзеиԥш економика аҭагылазаашьаҿы Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа хархәарас иаҭатәу. Ишыжәдыруа еиԥш, аполитика аҭагылазаашьала ари еиҳа иуадаҩу дгьыл хәҭоуп Аԥсны, аиаша ҳҳәозар, абри аибашьра иахҟьаны, нас милаҭлагьы аизыҟазаашьақәа аҿы акыр аҭагылазаашьа иҟалеит. Аха ҳаԥхьаҟа ҳанахәаԥшуа, иахьа ишьақәҳаргылаз, иҭаҳҵааз убриоуп ихадараны, Гал иахьаҵанакуа, Гал амацара акәӡам, абри Очамчыра иахьаҵанакуа, Тҟәарчал ахьаҵ, абри иаҳҳәап, Ԥаныҩ ашьха инаркны, абри Кәыдрынӡа, убас адгьыл чашәк ыҟоуп, иахьа абри излаамҭоу ала аус адулазар, абеиара иҟоу, Аԥсны милаҭ чыс хкума, милаҭ ҵиааума, милаҭ ахархәара змоу, абраҟа ишахәҭоу еиԥш ҳныҟәнагаратәы, ҳабаратәы иҟоуп. Убри азыҳәан, убри аҭҵаара акәын, аҭҵаара иахьа ҳара иҟаҳҵоз агеографиа аганахьала, адгьылҭҵаара аганахьала, раԥхьаӡа ишьақәгәыҭны иҟаз иара аԥсабара ҭҵаатәын. Ушьҭа иҟоуп аекономистцәа, убарҭ абри ҳара иҭаҳҵааз, абра ижәбоит, Урыстәылантәгьы дыҟоуп, економист дуӡӡа, абри ҳара аҭҵаарақәа иҟаҳҵаз, дара иақәныҟәаны, ушьҭа аекономикагьы аус адыруло. Иазгәаҭатәуп, ас еиԥш имҩаԥгаз аҭҵаарақәа ирылҵшәаны раԥхьаӡа акәны еиқәыршәоуп Гал араион, мамзаргьы Самырзаҟан ахсаала. Ари ахсаала аус адулар ҟалоит, иҵегьы иурҵыр ҟалоит, еиҵухыр ҟалоит, нас иану аҭагылазаашьақәа уԥсахыр ҟалоит, ари алшара амоуп. Уи зыҟаҳҵаз убриоуп, абри ахсаала ушьҭа уақәныҟәаны, иаҳҳәап, ахсаалақәа реизга ҟауҵар ҟалоит, иҟауҵар ҟалоит аԥсышәала, иҟауҵар ҟалоит урысшәала, хазы аӡиасқәа ҟауҵар ҟалоит, хазы, иаҳҳәап, убри ҟаҳҵеит, абри адгьыл хкқәа убри иҟаз, раԥхьаӡа акәын убригьы бӷьыцк ҟаҳҵеит, нас уажәтәи ҳалшараҿы. Ари ахсаара иалшо рацәаӡоуп, аха раԥхьаӡа акәны ҳара, иашаны аиаша ҳҳәап, ҳхы ҳгәы иҭакны иҳамаз абарҭ аԥсуа хьыӡқәа, абарҭ ҳҵарауаа дуқәа иҭырҵааз абри ахсаала арбаразы. Избанзар, ҳара агәра ганы ҳаҟоуп, иагьа ҳҭыԥ хьыӡқәа, ари ҳара ҳхаҿсахьоуп, ҳҭыԥ хьыӡқәа, уи бзиаӡаны ижәдыруеит, абарҭ ахьыӡқәа иҳамоу ахсаала иаҳарбаанӡа атопонимика проблема ӡбуп ҳәа ҳазҳәаӡом. Асеминар аҿы ааигәа аекономикеи азини ринститут аҟны акандидат диссертациа зыхьчаз Леон Лакрба ианашьан адиплом. Иара иҭабуп ҳәа раиҳәеит аџьабаа идызбалаз зегьы. Иара убасгьы адипломқәа рыла иалкаан гәыԥҩык аусзуҩцәа. Асеминар хыркәшо уи аиҿкааҩцәа иазгәарҭеит аԥхьаҟа иазгәаҭаны ирымоу аусқәа ишрыцҵахо. Лаура Қаԥшьԥҳа, Валера Кәакәасқьыр, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иаԥшьгарала ҳтәыла ахәышәтәырҭақәа ирыҵаркуа адгьыл ҵакырақәа рыцқьаразы аусурақәа еиҿкаан. Аминистр хаҭала иҽрылаирхәеит Аҟәа ақалақь ареспубликатә хәышәтәырҭаҟны еиҿкааз аусмҩаԥгатә. Едуард Быҭәба ахәышәтәырҭа ҳамҭас иаиҭеит аиҭаҳатәқәа, апальмақәа 10-и, еиуеиԥшым аҵәаҵлахкқәеи ачықьқәеи. Ахәышәтәырҭақәа русзуҩцәа зегьы ҳавагылеит, уи азы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Аринахысгьы ари аԥшьгамҭа традициак иаҩызахап ҳәа ҳгәыӷуеит, иҳәеит Едуард Быҭәба. Ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Ерик Хаҭхәа иазгәеиҭеит агәабзиарахьчара аминистрра аколлективи дареи арыцқьарақәа шымҩаԥыргаз. Иаҳшәит аскамқәа, ирыцқьоуп ашҭа, ихҵәоуп ихәарҽхахьаз аҵлақәа. Агәам аҭаԥсарҭа ҿыцқәа ргылоуп, аҵлақәа еиҭаҳауп, уи азы иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит аминистр, иҳәеит Ерик Хаҭхәа. Лаҵарамзатәи аныҳәақәеи акурорттә сезони рыламҭалаз ахәаахәҭра-аглыхратә палата аусзуҩцәа Аԥсны ацқьаразы захьӡу арыцқьаратә усурақәа мҩаԥыргеит. Дара рнапаҵаҟа иҟоу ахақәиҭра ашҭа еилдыргеит. Ақалақь иахьаҵанакуа арыцқьаратә усурақәа ахьымҩаԥысуаз аҭыԥқәа ирҭааит ҳҭыхратә гәыԥгьы. Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата анапхгареи аусзуҩцәеи шьыжьнаҵы ахақәиҭра ашҭа иахьаҵанакуа арыцқьарақәа рымҩаԥгара иалагеит. Идырхит аҳаскьын, ирыԥсеит, икаԥсаз абыӷьқәеи агәами ықәыргеит, еилырхит аҵлақәа. Апалата аусзуҩцәа рыбзоурала ашҭа ахаҿра ырԥшӡоуп. Исҳәар сҭахуп, иҭабуп идуӡӡан алаҳәара иаҟаҳҵаз, иадгылаз зегьы аусбарҭақәа иҳацхраауа абра иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит ҽазныкгьы. Ахәаахәҭра-аглыхратә палата иазгәаҭан иамоуп есқьынагь, есышықәса асубботникқәа мҩаԥаҳгоит. Акурорттә сезон иазааигәаны иаҳҭахуп апарк атерриториа ицқьаны, иԥшӡаны иҟалартә еиԥш. Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡан ахақәиҭра ашҭа арыцқьара рхахьы иргеит. Ари аамҭа иалагӡаны дара рыбзоурала араҟа ирацәоуп иҟаҵоу. Арыцқьарақәа рыдагьы ашҭа арлашагақәа рыла еиқәдыршәеит. Акурорттә сезон аламҭалаз ақалақь ахаҿра арԥшӡаразы апалата алахәылацәа ирыӡбеит абас еиԥш аусмҩаԥгатә аиҿкаара. Уи иадгылеит егьырҭ аиҿкаарақәагьы. 2015 шықәса инаркны ахәаахәҭра-аглыхратә палата иадуп абри апарк. Иҳалшо хәыҷы ҟаҳҵоит, аплиткақәа ҳаԥсахуеит, абордиурқәа ҳшәоит, асубботникқәа мҩаԥаҳгоит. Убас лашарала еиқәҳаршәоит ианҳалшо еиԥш. Арыцқьаратә усурақәа мҩаԥыргеит иара убас асасааирҭа Интер-Сухум аусзуҩцәагьы. Уи анапхгаҩы раԥхьа днаргыланы шьыжьнаҵы идрыцқьеит ирыҵанакуа аҭыԥ. Иҟаз агәам ықәыргеит, аҳаскьын дрыцқьеит, асасааирҭа акәша-мыкәша рыԥсеит. Арҭ аусурақәа ирылҵшәаны ҳа ҳнықалақь ахаҿра аԥсахуеит, иԥшӡахоит. Убри азы лассы-лассы арыцқьарақәа мҩаԥгалатәуп ҳәа азырыԥхьаӡоит иалахәыз. Асубботник ҳәа изышьҭоу, убри азы сотрудникцәа зегь ҳаман ҳдәылҵит, еилҳаргеит, абра иҳалшоз ала, абра аԥшаҳәа аҟынӡа зегь ҳрыцқьеит. Даара ҳақалақь уахәаԥшыр, уажәы асезон аатуеит, аԥсшьацәа аауеит. Убри зегь гәарҭарц азы, зегь абас идәылҵын, акака ҟарҵар, ҳақалақь цқьахоит. Имҩаԥгаз арыцқьарақәа рҟны техникалеи аусзуҩцәеи рыла ацхыраара ҟанаҵеит Аҟәа ақалақь ахадара. Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата имҩаԥнагаз акциа иадгылеит убасгьы Аҟәатәи ахәыҷтәы ақалақьтә поликлиника аусзуҩцәеи аилахәыра Премиуми. Дара иахьрыҵанакуа аҭыԥқәа рҟны иаакәыршан идрыцқьеит. Аԥсны ацқьара захьӡу аҳҭнықалақь аҩныҵҟа арыцқьаратә усурақәа рымҩаԥгара иадгылеит аҵиаа ахьчаразы Аԥсны аҳәынҭқарратә инспекциа, Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь, Аҟәатәи ахәыҷтәы ақалақьтә поликлиника уҳәа егьырҭ аиҿкаарақәа. Дара еснагь иазыхиоуп ацқьаразы еиҿкаау аусмҩаԥгатәқәа адгылара рыҭара. Алина Кәартаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа радио 90 шықәса ахыҵра инамаҭәаны имҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика аҟәша астудентцәа рзы амастер-класс. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы арадиоаҿы аус зуаз, иахьа уи иазааԥсоу ажурналистцәа рԥышәа аҿар ирымардон. Аусмҩаԥгатә Аҟәа ацәыргақәҵатә зал хадаҿы еиҿкаан. Уи аԥшьылгеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Екатерина Бибиаԥҳа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсуа радио аҭоурых аазырԥшуа афотосахьақәа рцәыргақәҵа ахьеиҿкаауа азал агәҭаны ажурналистцәа ахатәрақәеи ажурналист изанааҭ алызхыз аҿари реиԥылара мҩаԥысуеит. Дара иаарыкәыршаны еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иҟаҵаз арадио аусура аазырԥшуа афотосахьақәа кнаҳауп. Аиԥылара иалахәыз ргәалашәарақәеи афотосахьақәеи хеибарҭәаауан. Ҳрадио, ҳәарада, аҭоурыхтә мҩа дуӡӡа ианысит. Абри амҩа изнысыз аиҳарак Аԥсуа радио амузыкатә редакциагьы рыцанысит арадиодырраҭарақәа. Ас шәара шәласӡа шәышныҟәо ҳныҟәаӡомызт, ҳрепортиор заҟа килограмм иҟаз сгәалашәаӡом. Зны Оҭар дсыццон репортиорк. Шьҭихырц азы. Аиеи, Гарик зны дсыцын, Енвер зны дсыцын. Сара 13 шықәса аус зуит абри аибашьра ҟалаанӡа. Афонотекаҿгьы аус зуан, абри абухгалтериа аганахьгьы аус зуан, хыџьара-ԥшьыџьарагьы аус зуан. Аԥсуа радио даараӡа еиҿкааз коллективын, убра убыс аус руан апатриотизм дуӡӡа злаз, аԥсуа ламысла еибаркыз. Насыԥ сымоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара, абас еиԥш иҟоу аҩызцәа хзырҳаз убасҟан. Аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа ажурналистцәа Аԥсуа радиоаҿы аус аныруаз хаҭала изықәшәахьаз, иара имариам аамҭақәа рзы иахнагахьоу ахҭысқәа ирзааҭгылеит. Аибашьра аныҟала, аиашаз, нас, сара ажурнал «Аԥсны аҟазараҿы», нас, аредактор ихаҭыԥуаҩ сыҟан, аус зуан, аха, нас, аҟазара, «Аԥсны аҟазара» ажурнал иҭыҵуазма, аибашьра ҟалеит. Нас уи профессионалк иаҳасабала арадиоаҿы аусура уи аҟара исзыцәгьан егьин ҳәа са исҳәаӡом, избан акәзар, уигь журналистиками, са сзыҳәан уи аҟара ицәгьаӡамызт, аха убасҟан еилыскааит изакәытә функциа ду иамоу, закәытә ҭыԥу иааннакыло арадио ауаажәлар рыԥсҭазаараҿы. Аԥсуа радио абри Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҟанаҵаз, иалшаз, уи даара иуадаҩуп. Аибашьра ашьҭахь ақыҭақәа рҿоума, араионқәа рҿоума ҳахьнеиуаз, зегь ҳабжьқәа рыла ҳардыруан. Еилышәкаауа убри аҟара Никонови сареи еиҳарак. Ҟазшьак амоуп арадио. Ажурнал аҿы ус ууазар, ма агазеҭ аҿы ус ууазар, устатиа ԥыҭк аус адулан, нас ушьапы ааиҵухыргь ҟалоит, уахьӡар ҟалоит, иахьа, уаҵәы. Ара иауӡом, ара избанзар, иамоуп иара ахатәы график уқәныҟәароуп. Ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭа ажурналистика аҟәшаҿы аҵара зҵо аҿар ирзеиҿкааз аҟаза икласс абиԥарақәа реимадара ҳәа хыс иаман. Абар иахьыҟоу абиԥара аиҳабыра, абжьаратә абиԥара, абар аиҵбыратәи абиԥара ахьыҟоу. Астудент ақәыԥш имбакәа, имаҳакәа, имҵакәа ихы-игәаҟны изланеиуеи? Аха абри ашәҟәы данаԥхьо аасҭа, лабҿаба ианибо, еиҳагьы ихы-игәаҟны инхоит. Шәара иахьа Аԥсуа радио анкьатәи аусзуҩцәа, иахьатәи аусзуҩцәа, 10 шықәсала Аԥсуа радио редакциаҟны аус зуаз, шәара шәхаҭақәа шәеибабара шәгәаҟны ишынхо аасҭа, 10-нтә еиҳаны рхы-ргәаҟны инхоит астудентцәа иахьатәи шәеиқәшәара. Аиҳабацәа рԥышәеи рдыррақәеи змырдо аҿар ракәзар, ирҳәоит ари аиԥылара дара рзы аинтерес шацу, аԥхьаҟа ирыхәаша рхазы иалыркааз шыҟоу. Аԥсуа радио 80 шықәса ахыҵра, ҳәарада, аԥсуа жәлар зегьы рзыҳәан ари даараӡа акраҵанакуеит. Иахьа имҩаԥысуа аҟаза икласс абиԥарақәа реимадара захьӡу даараӡа ҳара аҿар ҳзыҳәан, ҳәарада, аҵак ду змоу акоуп. Избан акәзар, араҟа еизеит, иҳацәажәоит, ргәалашәарақәа ҳзеиҭарҳәоит Аԥсуа радио акыр шықәса амаҵ азызухьоу корреспондентцәа, иара убас атехника усзуҩцәа уҳәа ирацәаҩны. Ҳаԥхьаҟа ҳаргьы ҳжурналистцәаханы аусура ҳаналаго азыҳәан рԥышәа иҳамырдо ҳусураҿы ҳхы иаҳархәап ҳәа сгәыӷуеит. Иахьатәи ҳаиԥылараҿы ҳара иҳаҳаз рацәоуп. Аԥсуа радио ахы ныҵнахыз аахижьҭеи, аиҳараӡак Аџьынџьтәылатә еибашьраан изнысыз амҩа, ауадаҩрақәа, абри атәы зегьы ҳарҳәоит иахьа. Аиҳабацәа дара рԥышәа ҳамардоит. Арҭ рҩызцәа аиԥыларақәа, аконференциақәа даара хәарҭа алаҳгоит ҳара. Аԥсуа журналистика иазааԥсахьоу абиԥара еиҳабыра аҿар иалырхыз азанааҭ аҿы ақәҿиарақәа рзеиӷьаршьеит. Ицәажәоит Аҟәа. Астудиаҿ Мурман Аҳәба. Абри абыржә нас ишышәҳәаз еиԥш, аҿари ҳареи ҳаибадырра, ҳара иаҳзышьҭоу уажәы раԥхьаӡа иргылан аҳәоу ацқьара, ажәлар рахь инажәго шәажәақәа цқьаны, убри зуш ҳажәлар шәырзыӡырҩуа, ишәзыӡырҩуа Анцәа шәҟаиҵааит, абриоуп ишәасҳәо. Аԥсуа радио 90 шықәса ахыҵра азгәарҭоит мшаԥы 30 рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамзаак азы Очамчыра араион Кәтол ақыҭан аҽырҩратә сезон аартхоит. Абри атәы аанацҳауеит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Атурнир аартра иалахәуп аҽыбӷаҟазара аспорт азҟазацәа. Апрограммаҿы иазгәаҭоуп 1400, 1800, 2000 метра аҽырҩрақәа. Иара убас егьырҭ аҽыбӷаҟазаратә спорт иадҳәалоу ахәмаррақәа. Аицлабрақәа рхы рыладырхәуеит Гәылрыԥшьи Аҟәеи Очамчыреи рраионқәа ркомандақәа. Атурнир амҩаԥгара адгылара аарҭеит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Очамчыра араион ахадареи, амобилтә еимадара А-Мобаил, аԥсуа-абаза жәларбжьаратәи рконгресс. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы мшаԥымза 30 лаҵарамза 1-2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит. Асабша ақәа леиӡом, анаҟә хылоит. Амҽышеи ашәахьеи ақәа леиуеит, аамҭа-аамҭала ақәыршҩы, адыд мацәыс ҟалоит. Уахынла 7-12, ҽынла 12-17 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.